Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Limardadillahi al-Fatihah. Siratal ladzina an'amta 'alaihim hadratin nabiyina wa habibina wa qudwatina syafi'ina rasulina Muhammadin hadrati jami' abai wa ummahati dzurriyyati jami' ikhwani wa nabiyyin sallallahu alaihi ورضي عنه من خضرة جميع مشايخنا مشايخنا وأستاذنا مؤلف الرسول النديم خضرة جميع آبائنا ومهادنا وأجدادنا ساداتنا وأقرادنا خصوصا خاصة إلى خضرة الشيخ أحمد بن عطية السكندري رضي الله عنهم. الفاتحة السنة الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وعلى من أرسل الصالح. الفاتحة الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك صراط الذين أنعمت مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب والذي شفاعته لكل يوم من العالم داعي يا رب من مصطفى بلغ مقاصدنا وسع يا أرحم الراحمين أرحم الراحمين أرحم الراحمين ورجال المسلمين. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Bapak Ibu sedaya jamaah salat maghrib Masjid Taqwa ingkang kula mulyakaken lan mugi tansah dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Monggo sareng-sareng nambah syukur dhateng Allah biqauli alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Lajengipun niki monggo sareng-sareng kita dherekaken dawuhipun Bayi Mustoneb tentang perjalanan proses manusia yang karena berputar-putar di sekitar materi dipun gambaraken atas dene khimarur roha. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana Allah bihi bi'ulumihi fid dharain amin. La tarhal ojo dalan sira mingkaunin sangking perkara-perkara donya ila kaunin tumuju marang perkara donya kameneh. Patakun mongkono sira iku kahimarir roha kaya khimar sing muter watu gilingan. Yasiru mlaku terus sapa khimar
wal makanu ta panggonan alladzi tahala kang berangkat sapa khimar ilai maring panggonan mau wa ya makan niku alladzi panggonan irtahala kang budal apa khimar mendo saking panggonan madbur walakin irhal tetapi budalono sira minal akwan saking akwan ilal mukawin maring zat kang mujudaken wa ana ila rabbi kalan sak temene iku maring pangeran al muntah utawi katok-katoke perjalanan. Para bapak hadirin kula jenengan diarahne kalih Bayi Musonef yen to kula panjenengan di dalam berjalan iki aja muter-muter kaya khimar. Riyen dereng enten diesel yang damel gula abang niku untuk memeras apa jenenge tebune niku kan ngangge gilingan sing muter niku sapi. Mriki mboten enten khimar sing enek sapi. Pun nate mirsani tiyang sing nyetak gula abang, gula tebu. Pun nate mirsani. Dereng tinggalan saiki serenek malah tinggal ceritanya. Kalau nanti teng Tulungagung niku sakjane ngaji nggih mondok tapi yo arek ngeludur barang akhirnya semerep teng kene yang teng sapi niku nggih sing sapine ditanduri tebu terus digiling teng mriku lha niku sing muter gilingan sing nyemet tebune niki batu terus sing muter ning watu niku sapi. Dadi nggih cara nyuwun sewu bahasane rada alus sapi nek nguyuh napa pipis mesti. Yes pokoke sembarang ning kono dadi tebune iso juga diuyuhi ditletongi tapi pangga digiling. Ya tidak mungkin tebu salah terus siram ambek banyu ya siram mungkin panggah diputer masih kena uyuh kena teletong ya panggah di lebok ning gilingan. Itu perjalanane sapi niku berputar-putar dari tempat dia berangkat menuju ke tempat dia berangkat. Jadi porosnya satu. Budale kok pojokan, tekone ya pojokan neh. Kaya wong tawaf. Tawaf ibadah niki wis bar. Artinya berputar-putar tapi tidak pindah tempat. Tidak pergi ke jauh sana tidak. Ya sekitar lokasi penggilingan niku mawon. Boten medal dari lokasi niku. Lah ngoten niku didamel sebuah renungan bagi Bayi Musonef, gambaran bagi seseorang yang di dalam proses ibadahnya itu tentu dalam beribadah itu meninggalkan dunia, artinya meninggalkan persoalan-persoalan kesibukan dunia, tetapi kalau salah niat dia juga akan berbalik menuju kepada dunia ini lagi. Nalika ibadah niku kula njenengan kan ya wis ningali perkara donya. Tapi keranten salah langkah di dalam meniatkan masalah ibadah niki ternyata balike niki tenggene donya meneh. Jadi budal sangka donya balik ning gone donya. Tentunya ibadah itu budal sangka ninggalne donya menuju kepada Allah. Tetapi kalau salah di dalam bagaimana mengatur, mensiasati hati, niki bisa jadi berangkat dari perkara
berangkat ninggalne donya tetapi tumuju marang marani donya neh. Ya wong duwe akeh duwite diguwak ya tinggi golek duwe. Guwak duwe tinggi golek duwe. Guwak duwe nggih golek duwe. Akhire dengkeken kurang guwak duwe golek duwe, guwak duwe golek duwe gum teko ning gone sing gawe duwe. Artinya sing gawe donya. Itu adalah perjalanan yang sia-sia. Kalau jenengan ketika beribadah kan sudah ikhlas, ninggalnya persoalan duniawiyah. Yang punya pekerjaan ditinggalkan pekerjaannya, yang punya kesibukannya juga ditinggal dalam rangka beribadah kepada Allah. Tetapi ketika di dalam ibadah itu kemudian muncul ini penyakit hati, muncul semacam riya, semacam sombong, semacam ujub, semacam mencari tujuan-tujuan duniawiyah, niku nggih dianggap koyok putar-putarnya khimah. Ninggalne perkara donya dong-donge balikne ning gone perkara donya. Tentunya wa inna ila rabbikal muntaha sebagai tujuan akhir dalam perjalanan, dalam proses ibadah niku tentu adalah kepada mencapai ridho Allah subhanahu wa ta'ala. Ini artinya hijrah dari akwan, hijrah dari masalah-masalah materi menuju kepada yang menciptakan materi. Al-mukawin bahasa Arabnya. Jangan lek ngrungokne aja separo-paro. Al-mukawin kok krungune kawin ngono tok. Nek dirungokne separo. Awak itu menyadari kan nyun sewu ketika kita berhasil dalam satu usaha, katakanlah awak buka kios, dagangannya laris, badine akeh, kira-kira nggih nambah kios apa nggih nambah kios? Nggih nambah kios apa nggih nambah kios? Aku yakin bedek tinggi nambah kios, gitu tuku meneh. Itu jangan aja salah paham aku lho ya, aku gelo aku. Itu diibaratkan seperti putar-putarnya khimar, seperti putar-putarnya lembu yang memutar batu penggiling tebu. Budale kok pojokan, entek-entekane balik neng pojokan. Budale sangka ninggalne donya entek-entekane sing pangga butuh donya. Karepe budal sangu donya tinggi nuju marang Gusti Allah. Kuwi karepe ngono. Kudune duwe karep sing ngoten niku wau. Jujur mawon kula jenengan salat niku ra ibadah, apalagi salat qadhail hajat, salat hajat. Tapi di dalam salat kita yang diminta apa? Ketika kita salat hajat itu yang mbok jaluk iku apa kira-kira? Apa khusus dalam rangka mendapatkan ridho Allah? Apa ya Allah nyuwun rezeki kula ditambahi Gusti. Nek potongane sing ngomong ya ngono kuwi, sing ngrungokne luwih nemen wadahe. Nah itulah yang kemudian muncul statement dari Kiai Muslim mengamati model-model kita beribadah itu, kemudian diingatkan yo aja ngono kuwi engko jenengan gak teko-teko nggon masalah kur muter-muter ngoten niku wau. Nah iso yo ada tujuan. Tetapi kalau seperti ini kadang-kadang nih kula nyawang niku bisa-bisa orang itu kecelek. Ketika orientasinya dari berangkat meninggalkan dunia untuk mencari dunia, niki mburi-mburi niku amblek niki. Contohnya ngaten niki kata sing cerita, iki kula nggak ada bolo ngoten niku.
Nah, ketika itu dia nanam berambang. Pertama berhasil, Banon 100 berhasil. Wah, berarti ini pakai. Akhirnya wah kalau 200 bagaimana? Nah, keberhasilan dari yang 100, Banon 100 ini akhirnya untuk menambah lokasi nanam berambang. Jadi dia kemudian bisa nyewa Banon 300. Niki sing cerita kepala pondok kula. Kondek dhewe sing lakoni. Lah wis nyewa Banon 300 niku berhasil lagi. Wah, dek semakin semangat dan semangat nyewa Banon 600. Kena tinggi sewa Banon 600. Nah, di situ kemudian entek gak panen. Nah, kayak ping 3 langkah niku wis kandas gak dadi panen. Modal yang dari 100 menjadi 300 menjadi 600 itu semua habis karena yang terakhir gak panen sama sekali. Alhamdulillah. Ketele kan akhirnya. Makanya yo ngono tapi yo aja nemen-nemen. Ya muka-muka sakit lah kita ini introspeksi datang diri kita masing-masing. Allahumma amin. Kira-kira sing wis pengalaman ngono enek pada lagi lakon-lakon jenengan dalam ibadah kita meninggalkan dunia, meninggalkan hal-hal yang bersifat terkait dengan perkara-perkara materi, kemudian dia ibadah. Minggu di dalam ibadah itu kira-kira tujuannya apa? Apa murni akhirat, apa ya enek titipan-titipan yang lain? Cara jenengan pripun? Kira-kira dalam ibadah niku jenengan arahnya kemana? Apa benar-benar sebagai hamba Allah yang harus mewujudkan sebuah ubudiyah atau ubudiyah yang di dalam rangka untuk memenuhi hasrat nafsunya sendiri, cek butuhe dewe? Kira-kira sing ndi? Yes, kita sadari mawon kita niki masih dalam proses berputar-putar, belum sampai secara maksimal, maksudnya niku belum sampai kepada inna ila rabbikal muntaha, masih mampir maca selawat beteke ya supaya apa rezekine gampang, maca waqian supaya rezekine gampang. Napa ngoten? Wis gelem waqian ya, sing gelem waqian. Loh, itu artinya berangkat dari meninggalkan perkara donya tetapi dalam rangka mencari donya. Nah, kamu di dawuh niki kita introspeksi lah ya, awake dhewe tibane kok sik kaya sapi gilingan tebu. Subhanallah. Jangan menyalahkan orang lain, tapi saya sendiri rasanya masih seperti itu. Dan itu wonten sebuah dawuh saking Mbah Yai Musonep, Mbah Yai Abu Sulaiman Ad-Daroni. Syekh Abu Sulaiman Ad-Daroni ini salah satu waliullah. Panjenenganipun dawuh ngeten, qala Abu Sulaiman Ad-Daroni, lau khuyyirtu baina raqnataini wa dukhulil firdaus lakhtartu raqnataini. Andai kata aku disuruh pilih oleh Allah antara dipisahkan sholat 2 rakaat dan dipersilahkan masuk firdaus,
awakmu sholat atau mlebu firdaus tanpa sholat, pilih ndi cara jenengan? Antarane iso sholat 2 rakaat karo langsung masuk surga, ono cara jenengan pilih ndi? Jujur pilih ndi kira-kira? Wong kon milih oleh ya mesti milih sing caranya milih sing ndi? Sing enak apa sing gak enak? Kakaran. Wis masuk surga aja gak apa-apa, dasar salat gak apa-apa. Kalau Allah kemudian memberikan prioritas hebat tegene jenengan, tidak mustahil. Wis dia panti kamu gak sah salat. Kalau 2 rakaat maksudnya sunat ini. Wis kono langsung swarga wis gak apa-apa. Ya alhamdulillah. Hadiah luar biasa. Potongane wong kedonyan nggih ngoten nggih. Tetapi untuk Abu Sulaiman Ad-Darani tidak seperti yang kita prediksikan. Dia memilih 2 rakaat sholat. Ngoten niku lho, wong niku lek wis teko nggone Gusti Allah iki jane kan wis penak to. Wis gak usah sholat sik, langsung swarga lho gak apa-apa. Bebas. Tapi bukan potongan orang yang seperti itu Abu Sulaiman. Tetapi memang posisinya Abu Sulaiman itu tiang sing mendudukkan dirinya tenggene makom ubudiyah, tidak hanya tidak menurutkan kesenangan nafsunya, tapi memilih kepada sesuatu yang disenangi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau saya milih surga tanpa sholat, itu berarti kepentingan nafsu saya. Saya tidak ingin nurutin kepentingan nafsu saya. Ada indikasi kepentingan nafsu itu enggak mau dia. Surga itu kepentingan nafsu atau kepentingan ubudiyah? Empane. Tidak ada pekerjaan, tidak ada pengabdian, tapi langsung dapatkan hadiah. Siapa yang enggak senang? Tentu semua senang ketika berpikir dan orientasinya adalah kepentingan nafsu. Gak usah repot-repot ibadah, sudah dijamin oleh Tuhan, oleh Allah, ditunggu di surga, nggak usah amal. Itu artinya apa? Artinya orientasinya adalah kepentingan nafsunya, tetapi lupa terhadap tugas sebagai ubudiyah. Situ harus ada sebuah perilaku dan berlaku perbuatan yang bersifat umaullah. Tapi ketika saya milih 2 rakaat, itu artinya saya memilih makom ubudiyah. Sudah selayaknya manusia itu mengadakan atau melaksanakan sebuah aktivitas yang itu membuktikan sebagai pengabdiannya terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak hanya memimpi tentang hadiah dan anugerah, tetapi yang dimimpikan adalah ketika dia dipasang atau diposisikan di dalam suasana yang bersifat ubudiyah, memilih ubudiyahnya daripada memilih hal yang bersifat kepentingan nafsunya. Tapi nek dinalar-nalar suwe-suwe nggih kepethuk juga kok. Artinya kepethuk ya apa? Kalau kemudian memilih salat 2 rakaat toh akhirnya juga masuk surga. Tetapi ada hormat ya, ada nilai hormat, ada nilai sebuah kebanggaan di mana dia melaksanakan sebuah aktivitas yang bersifat ubudiyah. Nah, surganya itu enggak dijaluk pun sudah, istilahnya sudah otomatis bahasanya begitu. Wong ora salat wae dilebokne swarga pemeneh gelem salat, ya tentu surganya lebih luar biasa.
Cuma kalau kita memilihnya, kalau langsung milih surga itu penakmu dewe, gak ngerti yen to tugasmu kuwi sebagai hamba yang harus khidmah dan melakukan perintah dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Pikir-pikir ya sing rasional iki ya sing milih salat kuwi ngono. Cuma awake dhewe mesti kaget, karep mlebu swarga kok milih sing kangelan ngono. Ya karena kita otaknya seperti itu, mau kangelan tapi pengen penak kan gitu. Terus jenengan kon milih bayang karo milih longan ngono pilih ndi? Ngerti longan? Milih bayangnya apa milih longane? Bukan gawe meja ngerti longane. Kapan jadi meja longane kan ya wis katut gitu. Nek milih longan tok gak kepethuk meja iku. Jadi kita tidak boleh terjebak di dalam angan-angan yang kelihatannya itu menggiurkan tapi sejatinya itu menunjukkan kebodohan kita. Ada lagi yang ekstrim. Ada seorang yang bertanya kepada Abu Yazid Al-Bustami radhiyallahu anhu, "Ya Abu Yazid, jenengan lek sowan ngene kiai iki kira-kira yang maksimal itu tujuan njaluk pendonga apa njaluk nasihat? Gelem sowan kiai iki biasane pas piye ngono potongane ngono?" Rata-rata niku rada klepek-klepek ngono, bingung kuwi mlayune sing genah iki sing genah. Iki sok-sok sowan kiai. Mriku mesti nyuwun pendonga. Rata-rata nek sowan kiai niku njaluk nasihat apa njaluk pendonga? Rata-rata donga. Muni rumangsane ya wis paling top muni paling ya gak apa-apa wong ya. Ya ikut dianggap dongane mati dadi ya njaluk pendonga. Tetapi orang ini sowan tenggene Abu Yazid Al-Bustami niku nyuwun nasihat. Hebat nih. Ausini ya Syekh, kula panjenengan paringi wasiat, panjenengan paringi pitutur. Niki sing bener niki mereka ilmu ulama yang dibutuhkan kehadirannya di dalam penataan dunia ini adalah ilmu ulama. Faktor utamanya. Kalau donga iki bagiane wong sing melarat jenengan nek njaluk donga iku nang gone wong lawade melarat. Doaul fuqara. Kalau sing profesine donga iku fuqara. Doaul fuqara, tidak doaul ulama. Kalau sekarang malah istilahnya itu wibawane ulama yang dicari, pengaruhnya ulama yang dikejar, sehingga banyak persoalan kepentingan yang bersifat ngono-ngono kuwi niki pakai tameng siapa, pakai bekeng siapa, ulama. Itu adalah menyalahi aturan. Kalau ulama yang dipureh, yang diambil itu karismanya, wibawanya, pengaruhnya itu adalah nulayani aturan itu bukan wibawa ulama, bukan pengaruh ulama, bukan karismatik ulama, tetapi yang ditegaskan adalah ilmu ulama. Makanya tengene kiai ini sing apik diskusi tentang agama, tanya tentang agama, awarai kan yang nek kiai lho cara jenengan nang ngene kiai pas kiai ini melarat
Kaya mentolo nyuwun donga kiai supaya kula niki dados tiyang kang sukses. Lha wong kiai ini dhewe kan paling jenengan gak pati mantep. Dungane njaluk pendungane kiai nyuwun sugih sementara kiai ini sing panjenengan parane wis sing pas ora sugih lha ndek-ndek melarat masa aku njaluk donga sugih. Kula jenengan mesti milih golek kiai sing apa? Sing sugih kan begitu. Pantes njaluk pendonga supaya iso sugih kaya kiai melarat nek gak gelem malah ndek-ndek melarat tak jaluk ijazah ben sugih umpane ya wis ra mathuk. Nah, makanya tidak itu yang menjadi pokok, tetapi nawi kula jenengan saged sowan tengene para sesepuh para kiai itu utamakan minta nasihat. Mesti ada sesuatu yang muncul dari kiai, sesuatu yang kamu belum tahu, yang jenengan masih asing terhadap apa yang diucapkan oleh seorang kiai itu. Termasuk ini, seorang laki-laki tanya supaya minta kepada Abu Yazid, minta supaya dinasihati. Apa nasihatnya si Abu Yazid? In a'taka, apabila memberikan kepada kamu Allah mulai aras sampai dasar bumi diwene awakmu kabeh. Piye? Cara jenengan diparingi lho, diparingi donya sak isine ngono kira-kira piye? Wis PNKP sak paring PNKP sing ngakon Gusti Allah iki. Cekakaran ya. Tapi menurut Abu Yazid, kamu katakan tidak. Kamu katakan tidak. Andai kata Allah mempersilakan kamu menawarkan kepada kamu akan memberi dunia mulai aras sampai dasar bumi, katakan tidak. Sanes niku Gusti Allah sing kula suwun. Bal anta urid, tapi panjenengan sing kula kersakne. Bukan itu yang saya minta ya Allah, tetapi panjenengan ingkang kula suwun. Ridhone Gusti Allah. Nggih apa panjenengan bayang diwehin sak paringe kira wis pecah uteke. Logikane kan gitu. Jenengan diparingi sak pare tok, sak pasar kuwi jenengan ngoten. Iya bingung. Lah ora tau duwe akeh. Akeh wong Kalimantan sing bebasan tanah-tanah niku untuk sak miliar mati kok. Kaget. Asli niku mati. Urunan gawe pendoso, orang yang pertama kali numpak pendoso dhek niki sing pas entuk apa dhuwit kathah mergo tanahe kena niku usuran damel Pelabuhan Peti Kemas daerah Palaran Samarinda Timur. Ya mungkin hadirin kalau jenengan bisa noto diri kita masing-masing, noto manah kalau jenengan piyambak jangan sampai hanya seperti himar yang berputar-putar di tempat itu saja, nggak bisa pergi dari tempat itu, nggak bisa lepas dari putaran itu. Ini jangan seperti itu. Tapi kita berputar-putar yang akhirnya bisa melepas dari putaran menuju kepada ila rabbikal muntaha, yang berakhir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu yang mesti harus kita prioritaskan. Wa ridwanum minallahi akbar. Wa ridha Allah adalah lebih dari segala-galanya. Hadirin mungkin manfaat maslahah di dunia wal akhirah. Al-Fatihah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hamdan katsiran thayyiban mubarakan ya fi ni'amah wa ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanika. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman yanfa'una. Ya Allah bi rahmatika ya arhamar rahimin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا أستغفرك وأتوب إليك. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.